IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis, please kami. Maksakan ti provincial government agaputa adun iti na beneficiaran ti kick-off medical man iti libreng sakay ipapay iti Metro Ilocos Council. Inbaga ni Governor Celia Araneta Marcos nga adu digitay na hayran nga Japan na pa private vehicle sa para lang iti libre nga transportation dili ka kailan iti probinsya ti Ilocos Norte. Kalo nga schedule ta iti trip nga ipay iti TGIN umuna ti bigat second trip kada iti last trip pastamitan iti Malem. Actually nati schedule ket mabalingan post iti social media online para lang ti hampay makamo pero iti morning schedule idol Lawrence adet manipot sila wag pasukin 6 a.m. to 7 a.m. Kente last trip na 8 a.m. balik tanlok dati nga trip manipot sila wag pasukin Nueva Era Banna Lawag Baya Marcos 5:20 a.m. Tibigat alas 9 iti second trip Kem 10 a.m. iti last trip Dingras Lawag 6 a.m. ti first trip second trip 7 a.m. last trip 8 a.m. So Nalawag 6 a.m. first trip, second trip 7 a.m. Kente last trip na 8 a.m. Idol Lawrence. Timeta Digilawag 6 a.m. The first trip 9 a.m. Kente last trip 11 a.m. Itilawag Sarat Maurigimit 6:30 8:30 Kente 9:30 iti Bigatlaeng. Ti Paway Bataklawag alas 6 alas 9 Ken alas 11. Dito iti schedule 3 iti Lawag Batak Paway. Gabulawag 7 a.m., 8 a.m., 9 a.m. Nagbakalan Paway Lawag. Maurugit 6:30, 7:30, Ken 8:30. Sa Nicolas Lawag, maurugit alas 8, alas 10, Ken alas 11. Pugod-pud Lawag tay bus no kon Idol Lawrence 7 a.m. laing iti available ngayon kiteng iti Minka. Padok pinili Lawag Baya Corimao 7 a.m. di schedule Ken awanan sa bali pa schedule na bali 7 a.m. lang iti available nga oras nga ni Pai iti pugod-pud kasalitin iti Badok pinili Lawag and vice versa. Ito after ng schedule Idol Lawrence adam itin po sa tayen kasi tayo pasukin baru alas 4 5 p.m. hanggang alas 6 iti Rabi so di alas 3 6 p.m. iti Rabi iti Lawag ban na from 2 o'clock 3 o'clock and 6:30 iti Malem Tilawag Binras 4 o'clock 5 o'clock and 6 o'clock. So, kada kita idugong nagtatanong lang ikitaan iti page iti IFM News para palang iti schedule actually sa talong trip the morning and afternoon at pating itrabi Idol Lawrence. Kuna ni Governor Machi Marcos Manoto kuna ni Governor Celia Araneta Marcos Idol Lawrence dito nga chuperket at binayadan inakarid na inarkila iti PGIN para palang kada ito'y panagserbida ada ito libreng sakay iti mga baklay amin tatang krudo dumapay iti provincial government at ito sa saan marigatan dito militi provincia kada ito libreng sakay na ipapay iti provincial government of Ilocos Norte. Kung natin gobernador ada ito dito mga tangang beneficiary announce nila ito barbaring agmamauton dito attention ni Middle East dito sa temporary line ni papay iti provincia para kalang kada ito marigatan nagluban dapat kinangin iti presyo petrolyo ada ito agundaway. Damag palang manipod iti provincial government. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.